¿Ustedes sabían que había un hombre bajito, pero tan bajito, que tuvo que subirse a un árbol para ver Saqueo. Inspector de pisos. Chicos, ¿ustedes sabían que había un hombre bajito, pero tan bajito, que tuvo que subirse a un árbol para ver Saqueo. Inspector de pisos. Chicos, ¿ustedes sabían que había un hombre bajito, pero tan bajito, que tuvo que subirse a un árbol para ver Saqueo. Inspector de pisos. Chicos, ¿ustedes sabían que había un hombre bajito, pero tan bajito, que tuvo que subirse a un árbol para ver Saqueo. Inspector de pisos. Chicos, ¿ustedes sabían que había un hombre bajito, pero tan bajito, que tuvo que subirse a un árbol para ver Saqueo. Inspector de pisos. Chicos, ¿ustedes sabían que había un hombre bajito, pero tan bajito, que tuvo que subirse a un árbol para ver Saqueo. Inspector de pisos. Chicos, ¿ustedes sabían que había un hombre bajito, pero tan bajito, que tuvo que subirse a un árbol para ver Saqueo. Inspector de pisos. Chicos, ¿ustedes sabían que había un hombre bajito, pero tan bajito, que tuvo que subirse a un árbol para ver Saqueo. Inspector de pisos. Chicos, ¿ustedes sabían que había un hombre bajito, pero tan bajito, que tuvo que subirse a un árbol para ver Saqueo. Inspector de pisos. Chicos, ¿ustedes sabían que había un hombre bajito, pero tan bajito, que tuvo que subirse a un árbol para ver Saqueo. Inspector de pisos. Chicos, ¿ustedes sabían que había un hombre bajito, pero tan bajito, que tuvo que subirse a un árbol para ver Saqueo. Inspector de pisos. Chicos, ¿ustedes sabían que había un hombre bajito, pero tan bajito, que tuvo que subirse a un árbol para ver Saqueo. Inspector de pisos. Chicos, ¿ustedes sabían que había un hombre bajito, pero tan bajito, que tuvo que subirse a un árbol para ver Saqueo. Inspector de pisos. Chicos, ¿ustedes sabían que había un hombre bajito, pero tan bajito, que tuvo que subirse a un árbol para ver Saqueo. Inspector de pisos. Chicos, ¿ustedes sabían que había un hombre bajito, pero tan bajito, que tuvo que subirse a un árbol para ver Saqueo. Inspector de pisos. Chicos, ¿ustedes sabían que había un hombre bajito, pero tan bajito, que tuvo que subirse a un árbol para ver Saqueo. Inspector de pisos. Chicos, ¿ustedes sabían que había un hombre bajito, pero tan bajito, que tuvo que subirse a un árbol para ver Saqueo. Inspector de pisos. Chicos, ¿ustedes sabían que había un hombre bajito, pero tan bajito, que tuvo que subirse a un árbol para ver Saqueo. Inspector de pisos. Chicos, ¿ustedes sabían que había un hombre bajito, pero tan bajito, que tuvo que subirse a un árbol para ver Saqueo. Inspector de pisos. Chicos, ¿ustedes sabían que había un hombre bajito, pero tan bajito, que tuvo que subirse a un árbol para ver
Inspector de pisos. Chicos, ¿ustedes sabían que había un hombre bajito, pero tan bajito, que tuvo que subirse a un árbol para ver a... Saqueo. Inspector de pisos. Chicos, ¿ustedes sabían que había un hombre bajito, pero tan bajito, que tuvo que subirse a un árbol para ver a... Saqueo. Inspector de pisos. Chicos, ¿ustedes sabían que había un hombre bajito, pero tan bajito, que tuvo que subirse a un árbol para ver a... Saqueo. Inspector de pisos. Chicos, ¿ustedes sabían que había un hombre bajito, pero tan bajito, que tuvo que subirse a un árbol para ver a... Saqueo. Inspector de pisos. Chicos, ¿ustedes sabían que había un hombre bajito, pero tan bajito, que tuvo que subirse a un árbol para ver a... Saqueo. Inspector de pisos. Chicos, ¿ustedes sabían que había un hombre bajito, pero tan bajito, que tuvo que subirse a un árbol para ver a... Saqueo. Inspector de pisos. Chicos, ¿ustedes sabían que había un hombre bajito, pero tan bajito, que tuvo que subirse a un árbol para ver a... Saqueo. Inspector de pisos. Chicos, ¿ustedes sabían que había un hombre bajito, pero tan bajito, que tuvo que subirse a un árbol para ver a... Saqueo. Inspector de pisos. Chicos, ¿ustedes sabían que había un hombre bajito, pero tan bajito, que tuvo que subirse a un árbol para ver a... Saqueo. Inspector de pisos. Chicos, ¿ustedes sabían que había un hombre bajito, pero tan bajito, que tuvo que subirse a un árbol para ver a... Saqueo. Inspector de pisos. Chicos, ¿ustedes sabían que había un hombre bajito, pero tan bajito, que tuvo que subirse a un árbol para ver a... Saqueo. Inspector de pisos. Chicos, ¿ustedes sabían que había un hombre bajito, pero tan bajito, que tuvo que subirse a un árbol para ver a... Saqueo. Inspector de pisos. Chicos, ¿ustedes sabían que había un hombre bajito, pero tan bajito, que tuvo que subirse a un árbol para ver a... Saqueo. Inspector de pisos. Chicos, ¿ustedes sabían que había un hombre bajito, pero tan bajito, que tuvo que subirse a un árbol para ver a... Saqueo. Inspector de pisos.